Ta chuan chu ram chu chhuahsanin Pawlchhuah ramah chuan ka rawn kal ta a nih chu. Kei ang tho a Pawlchhuah a zir tur zir zoa kal khawm emaw ka tih lai khan ṭhenkhat chu hetah denomination rama nihna chang ve tura inngai, an level puiten anmahni ṭhenawmpa an hriat chianin chanvo nihna, rawngbawltu nihna nei a, amah chang ve lo a, ti tau a chhuak pawl kan lo awm ta a nih chu. Khati khan kan zir zel, kan zir zel a, vawiin ni thleng hian engvanga inpumkhat thei lo nge kan nih kan tih chuan kan thuthlung hi keimahni subject-a hi kan dah pawimawh thiam lutuk lai hi a ni ta a nih chu. Vawiin ni hian ka rawn kalna kawng hi dah pawimawh ila, midang kawng hi va hmusit ila, dik loah dah ila, an thusawi hi ngaithla duh lo ila, tumah hi ka puan in an leng ve lo ang. Chutiang mihring chu kan tam a nih chu. Lalpain min kohna kawng ram leh lal thuthlung, hnam thuthlung, ram thuthlung, hemi chhunga awm mah pawh hian keimahni subject hrang theuh kan la nei a nih chu. Vawiin nia hian hnam thuthlungah pawhin subject a inang lo a nia. A ṭhen chuanin hnam tak tak Zo hnahthlakte insuikhawmna kan buaipui laiin keini chuan buan chhuah Israel min pe daih a nih chu. Kan inrem thei chuang lo. Buan chhuah Israel te hi ka rilru a awm ve ngai lo reng reng. Ephraim kan ti emaw, Manasseh kan ti emaw an tih hi chu ka ngawi hmak zel, ka sawi ve ngai lo. Chapchar Kut kan han hmang a, Chapchar Kut zawhah ban kawkal malsawmnain Pathianin ka ṭhal be a chhuak ni lo fapa min han pe chiah, malsawmna kan hlan chiah khan buan chhuah Israel nihna hi min pe ta a nih chu. Chu min pek chiah chuan Jakoba khan a fa ni lo, a tupa kha a fate anga lak a, ban kawkala Manasseh leh Ephraim a malsawm chiah khan buan chhuah Israel an hmu chiah a nih. Khatiang chiah khan kei ngei pawh hi chutiang chuan min hriattir ta a, hnamah ka rawn lut ve ta a nih chu. Tichuan lal thuthlung tih te hi kan indah lal em em a, a khaikhawmtu kan inti ṭhin a. Mahse, chu ai chuan hnam chu rin aiin a lo khir zawk leh nghal a. Lal thuthlungah chuan kan zuk hmu mam deuh purh mai a. Thil han rumpui tur vak hi thlarau lam a nih loh chuan a vang khawp mai. Hnamah chuan a tam lutuk a nih chu. Rumna hlir, rumna hlir. Tah chuan ka unaupa Rohlua subject-a dawnga a hmu ni. A hmuna rei tawh khawp mai ti chuan tumah hian min ngaihsakpui lo a, te vui ve deuh hlek a tih kha kan ṭhianten mi rawn hrilh a. E, kan kal ang ka tia, Saichhi chhuah kan kal ta a nih chu. Chuan kan kal dawn chuan kan kal hma chuan lung 12 ka hawn ang kei chu ka tia. Thuin. Chuan ka nupui hian lungte panga mam pil pel ka hawn ve thung ang e tia kan kal ta a nih chu. Saichhi chu kan han kal a, Ralven chhuah tih leh Saichhi chhuah tih kha kawng peng a lo awm a. A Saichhi chhuah chu Balula ho tlem khan kal ve a, tlemin motor pawh a lo la tlan ve a ni. Kan han tlan zel a, kan han tlan zel a, balu phur ho tawp chinah khan kan va tlan a, Saichhi chhuah lo la ni reng reng lo mai a. Tichuan kan let leh kan va kal leh ta, kawng sam fai pawh ni lo, motor kal ve thei si, tlang sam buk kha kan nek hawng ta zar zar ni chu. Chuan Saichhi chhuah khan kan va chhuak ta hlawl mai a. Chuan motor kha intan a haw mai tur kan nih avangin tih tur nei ve hek lo chu motor kha intan kha. Nula khan a tang ta si a, ke pil vek a, differential nen kan la chhuak zo lo a. Chuan Lawngtlai tlangval Henry-a leh Sangau tlangval khan mi rawn pui ta a, kan la chhuak thei ta a. Chuan Rohlua chuan a hun a zo va, a rawn haw phei a. Nangmah vangin min hmangaih a, min kalpui a, ka va han lawm tak, ka hun ka zo thei a, a ti a. Heta ral lehlama Saichhi chhuah maicham kha kan va tlawh reng reng ta lo nih chu. Kan kal dawn hma tukah khan ka lu hi hai chiai chiai mai ni chu, BP sang tur ang hian. Ka ding nghet lo pawh ni chuang lo, ka motor khalh pawh buai chuang lo. BP sang hi ka nei ve dawn a ang mang e, ti rawh, Stamlo i han lei ang kan tia. A number tlawm ber kan han lei a, ka ei nghal ni chu. A reh chuang lo a. Saichhi-ah hian Pathianin min be dawn ni hi ka tia, ka phur khawp mai a. Kan ṭhu reng reng ka hawina pianga hian hmu tum, nei tum hian ka thlir deu reng a nih chu. Ka beisei ang reng reng hian Pathien hian min chhang ta reng reng lo ni, tla hniam tawh a, chhum ranga pawh engmah ziak chuong lo a. Thing leh mau a rawn awm bawk si lo a. Mihring an awm bawk si lo a. Tichuan kan haw dawnah chuan ti ro, i ṭawngṭai ang u, ṭawngṭai le haw ang u ka ti, kan han ṭawngṭai ta nih chu. Kan ṭawngṭaiah pawh chuan chham tur hre lo ber ka ni a, ka ding hmasa ber a. Tah chuan kan ding hi Saisi chhuah an Peniel hmun hi min entir ta ni. Tiang kan ding a, ka ding lamah hian a awm a. Khi maichama khian ka leng tawh lo a ti bawrhban ni tawh avangin sawn rawh le min ti ta mai ni chu. Peniel lungphun rawh min ti ta ni chu. Engvanga ti bawrhban nge ning tih kha ka zawt ta chuong lo a. A ṭhenkhatin hei hnam lampanga tlema fir deuh hovin ten emaw, eng emaw in an lo han hmang sual nge niang te ka ti a ni pawn ka hre bawk si lo a. Kan hman dan a dik lo, Lalpa ina a hnawl tawh a nih miau si chuan. Chuan vaukama chuan ka zuk chhuk thla a, lungphek hemi dawhkan te tia tur hi lo awm a, phun rem em em mai hi, hei hi ni tawh hi ka ti a, la ni lo a rawn ti leh a nih chu. Ani chuan min hrilh lo chuan hei ni khua tlai tawh si a, min hrilh lo chuan ka zawng hmu zo lo vang ka ti. Ka va phe he tian saw ti lai kil ang vel saw ka va thlen hian malpui tiat tur hi lung tiang thleng sei deuh hi lo awm ta a nih chu. Kei chuan a sen hlirin ka hmu. A sen duk deuh chal thisen rawng hian maw. Kan nute ho chuan an hmu sen chuong lo nih chu. Kei chuan ka hmu sen vek a chuan ka la a, ka chhar a, kan pawm a. Chuan a bulah thil nung pali number-in lungphek pali i phah leh ang ti. Kan ṭhu hniam a, khami lung kha mum ang anga a hel thei tur lungphek si a kawi kha a lo awm kim thlap a nih chu. Chuan ka pawm a, ka chho a, a hmun tur kha kan sap fai a, kan lai a. Chuan puithiam number ang deuh hian mi rawn pe ru le ka ti, Pa Rohlua te chuan an rawn zawn a, uluk deuh hian kan saw, vawi thum ka saw, a ding nghet ta em em mai nih chu. Tichuan in chanvo ve in ti ang a ti khan lung kha rawn phah zel rawh kan ti khan phah ta. Chu chu Peniel lung chu kan phun ta a. A chho zawngin rawng var hnawih la, thianghlimna entir ang a. Chuan a la a chhipah bialin ti la, thianghlimna Alpha leh Omega number-in tih kha a ni ta. Kan rin chho va tian a sir tawn tawnah hian kan thai kual a. Tun hnu lamah chuan a hrilhfiahna hi rawn kal ve zel ta nih chu. A chho zawng nge rin var kan tih chuan keini hian thianghlimna in Pathian hi kan dawr ve tur ni Peniel-ah hian tih kha i min hriattir ta nih chu. Thianghlimna loin Pathian kha dawr thei si lo va. Tah chuan ani chu thi Alpha leh Omega in thianghlimna in a chungah, kan chungah dawr tur khan a lo awm ta nih chu. Hriak thih rawh min ti a, hriak thih tur kan han zawng a, kan chawhmeh ken tiffin-a kan ken a mi kha hriak kha mawm ka awm a, kan en a thianghlim si lo ka duh lo va, tui ka lei ta ringawt a. Chuan kan haw ta a. Kan rawn haw vang vang a, thil dang ho kan tih ho chu sawi ta lo mai la, Pathian min biakna te. Tichuan inah kan rawn haw a, rilruah hian a cham ve veng veng a. Chu Peniel lung ka phun tur hi Zawlnei Zahela, South Vanlaiphai mi khian mi parukin rawn sawn an tum tawh a, an beih nasa tawh lutuk, tuman an ti hlawhtling lo va. A berin i sawn a ni em min ti a. A chhan chu kei chuan tumna ka nei lo va. Thuawina in a ni ka sawn tak ni chu. Chuan inah ka thlen khan ka la hawn famkim ta si lo va. Chu ka hawn famkim lo avang chuan ka mumangah mi rawn be leh ta ni. Ruak ngal ngat hian lui laiah ka lungphun zawnah chuan ka lo ding a. Khita Saisi chhuah pakhat zawka maicham chu min entir ta, min hmachhawn tir ta. Chu maicham aṭang chuan sangha lianpui mai hi lo chhuk ta ni chu. Lo chhuk zel, lo chhuk zel a. Ka hma zawn lo thlen khan thuthlung a ni kha man la, Zoram lamah la phei rawh min ti ta. Chuan kan man a, kan chawi kang kha Zoram lam kan hawi khan vaukamah hian ka nupui kawr val fual sin hian lo awm a. Ṭhiani hei, thuthlung ka man a nia ka ti a. Ka rawn kaipui ta, tah chuan ka harh ta ni. Vawiin thleng hian a ngai reng hian ka mitthla te ka ngaihtuahna thinlungah hian kha thla kha a la lang reng a nih chu. Chuan ka thinlungah hian kha maicham kha thi thei ta lo va. Tichuan kan han siam khan, hei, snim kan han sam fai sawhpun mai ni vangin, miin a hnu lamah te maicham te lo siam ve duh se, an rap hrial mai mai ang a, Japan hlo ti vel hnimin a lo bawr bawm anga a lang lo vang ti hlauna kha lo awm ve ta ni chu. Chhinchhiahna awm lo a ni chu. Rawng hnuoi var bak chu. Chuong kan han chho leh ta a, kan han rem ṭha leh a. Chu kan han rem thlak ṭhat leh a chuan Pathian khan a lo duhtui tawh lutuk a. Thil nung pali number-in mipa pali kan kal a. Mipa dang pakhat leh kha chu Rahabi number-in kal ve ngai ta ni chu. Hmeichhia phei chu phal tawh miah lo. Pangkhua thleng pawh kal awih lo ni chu. Chuan hmeichhia ho zawng chu Sangauva dar awia an phumna tlanga Bethel an lo nei a. Keini mi panga chu Rahabi number chu Josuan mi a tir a, Jeriko an va en a, an va en thlak a, lo humtu Rahabi, chhan, humhimtu number-in ni chu. Saisi number kha a rit si a. Chumi kan tih zawh kan rawn phei chuan kha lung ka phun aṭanga ni sariah khan Saisi chhuah khian ralven chhuah zawkah khian bunker panga an siam thar ta ni chu. Chuan Phawngpui tlanga train khur an lai tawh bawk a ni chu. Thil kha lo thleng kim ve thlap thlap a ni chu. Chuvang chuan heti lam chhim lama unaute ho chuan Pu Chunga ten thil an hmu a, an ti tawh hi chuan eng emaw hi thleng zel a an ti a. Heti laia tuna hnamte tana kawngkhar hawnna kan tih pawh hi an tih chuan hnuah chuan eng emaw chu a thleng ngei ang an ti a. Chumi kan lo haw chuan Pu Zahela'n in haw dawn si a, ṭawngṭaina nei rawh le ti a. Chu, tichuan, i maicham hi ka lo veng dawn nia, Lianhmingthanga chuan Saikhuma thlana venga pawisa tam tak a dawng asin ti a. Tichuan, i maicham ka lo ven nan ti, pawisa thir hi ka pe a ni, cheng 9. Pathianin tipung rawh se ti a. Chuan chuta mi rawn kal ve pakhat kha a insempui a ni chu. Chuan ṭawngṭaina te kan han nei kha. Aw, chumi hun, chumi lai chuan kan tih zawh hnuah chuan ṭhiante ho khanin Pu Chawngkhupa ṭawngṭaina tlanga kal an duh a. An kal hlang khan Pa Cheua te va hmu ro, Abrahama te an ti a, kan va kal a ni. Chuan Pa Cheua te chuan ṭawngṭaina in thu an lo dawng ve a, in inah hriak thitu rawn kal dawn a, lo nghak ro, khawiah mah kal suh tih hi an dawng a ni chu. Chuan kan va thleng kha in kan han lut che, an nu hi phu zawk mai a. Chuan pawnah a chhuak a, Pa Bawia ko chhuak a. An ni kha ni kha Pathianin rawn kal tur min hrilh a, a ti a. Keini nupa kan han neihna kha tiang nihna, vohbik nihna kha kan nei reng reng bawk si lo, mak hi ka ti bawk a. Tichuan an ni nen chuan pakhatah Lalpan min siam ta ni chu. Pa Cheua te chu, Abrahama te chu kan hria ang a. Pathianin a Phawngpui tlanga a thuthlung number khel turin buhfai kg 10 nen, mutbu sin tur pakhat nen Phawngpui tlanga kum 10 an awm a ni. An chanchin an han sawi phei chuan ngaihnawm lutuk a. Kan lu ṭan zan chuan a ti a, Pa Cheua chuan. Nauban buk lian pui mai thing zara hian awm a, an al hluah hluah mai chu. A nauban a kang bawk si lo, mak hi ka ti, aw rawn chhuak a. Ka lalramah hian enge in rawn tih, haw leh ro min ti a ti. Pathianin kal tura min ti ni, hei hi ka lalram ve tho nia, ka haw lo vang ka ti a, min ngam ta lo va, kum 10 chu kan awm ta a ti. Chuan zanah chuan min la rawn ti buai tho tho a ti. Khatiang khan anmahni nen inhmelhriatna kan nei ti chuan kan han haw dawnah ṭawngṭaina ka neihah chuan Pa Bawia te inah hian Pathian chawimawina hun hman a ngai. Lungthu kim a ngai tih hi ka dawng tlat mai a ṭawngṭainaah chuan. Ka rilruah pawh awm ngai lo a ni. Ka ṭawngṭaina ka chham ta zuah zuah mai a. Pangkhua hun an hmang a, Sangau an hmang a, Vanlaiphaia nen lungthu kim a ngai tih khan ka dawng ta a. Chuan ka ṭawngṭai zawh chu kan rawn haw ta a, ina kan thleng a. A hun a thleng tawh si, keimah min turna bawk si a. Chuan kan han phone leh a. Anni pawn hun hman kha harsa an ti ve tho ni chu. Entirnan mihlim tam takin hmanlai hun ruk ramah chuan mihlim an rawn kal, an rawn bawk vak a, hei rawh, chhei rawh, amen an rawn tia, vawk tal, vawk beng ti ang chi ten kha ang khatiang kha a, an ngai ve deuh a ni. Mahse lo ni lo va, tah chuan ka nupui leh a nupui inbiak lai chuan sial kha kan thawh tur a ni tlat, i lo han hril rawh, ka tia, a han hril a. Tichuan Pa Hela'n mumangah Pa Bawia pa thi tawh nen an lo inhmu a, in ti tur kha ti vat vat ro in tlai ang, a lo ti leh si a. Chuan kan han hril chuan Pa Bawia te nupa chu hmanhmawhin Zirtawp ni maw, Inrinni zawk? Aw, zirtawpah chuan an va tlan phei a. Tah chuan chu chu an va dawng a. Kar leh Inrinni tur khan an rawn ruat ve leh tawp mai nih chu. Chuan sial tal tur chu kan thawh tur a ni a, mahse chawimawina erawh chu Pa Bawia number a nih chu. Tah chuan Pa Bawia number chuan kan han ti ta, kan han chho leh ta, kan nupa hian kan kal dawn te phei chuan sual pa hi che nasa lutuk. Kan Bolero khu kan hman reng lai kha a nung thei lo tawp mai nih chu. Mi motor battery-in kan dep nung chawp a, a thil leh kan dep nung chawp a, tichuan darkar 1 kan tlai ta inah hian. Chuan kan chhuak a. Kalkawnga hman tur kan ti, ATM-a pawisa lak kan tum a, kan nawr lut a, fast cash ka ti a, 10,000 ka ti a, kan nawr che tur tia, a thi hmak mai ni. Chuan kan nghak ta char char a, a rawn ṭhat leh pawh chuan a chhuak ta lo pawisa chu. Chuan kan han ti ṭha leh kan la thei ta. Flag kan han siam tir a, Zemabawkah kan se zo a, kan haw a. Chuan kalkawngah, hei, diesel thun ang kan ti, Falkland-ah sawn diesel kan han thun ta ni chu. Kan hma mite pawn an thun khat reng a, khawl pawh nung reng, electric pawh awm reng. Kan motor petrol thunna kua an han thun, an han hmet chiah a, thi tawp mai ni. A kal thei tawh lo. A khawl kha va off a, an on ṭha leh, an ti ṭha leh, a rum vung vung, rum vung vung, kan motor an hawl lu leh chuan a thi leh zel. Chuan a ngaihna hre si lo va. Office-a va kal a, an petrol pump-a khawl zawng zawng a, an off vek a, an reset tawp a. Bucket an rawn keng a, pump aṭang khan an han pump chhin a, chhuak thei leh thei lo. A thei chiah khan an thun thei ta ni chu. E, tianga sual pa inrawl chuan i thun khat vek ang kan tia. A full-in kan thun ta. Chuan buhfai i lo ve kan lei tur kha Salem Vengah kan lei a. Flag var hnena kan tar, hnena puan kan tar a. Vanlaiphai chu kan thleng thei ta ni chu. Chuan Vanlaiphai chu kan han thleng a. Tikhan Pa Cheua te va hmu ang kan ti a. Zingah kan chhuak a, kan chhuah hmain kan nu hnenah pawisa pe la ka ti a, engzah nge ka pek ang te, 90,000 pe rawh ka ti a. Sial kha Nilainia kan rawn dah thei ang an ti a. Kan sial lei tur kha a kikhe chin. Chang li nei ai te lo kan ti bawk si a. A vang khawp mai, pakhat an hmu ve, mahse a rawn phurna nen chuan to lutuk kan ti thei lo vang an ti a. Chuan a dang an rawn hmu a, tichuan an rawn phur ta a. Chu pawh chu nichina ka sawi, cheng 9 thir ka pek kha a rawn ti pung ta a. 90,000 a pung a nih chu. Chuan Pathian chawimawina sial manah kal ta a nih chu. Chuan keini chu kan va kal a, Pa Cheua te inah chuan zing chaw kan ei a. Phawngpui tlangah hun ruk vui liamna chu ni mai ang chu. Hun sari kaithawhna nen ni ang chu, a vaiin sawi hi rem lo va. An nupa leh keini nupa kan leh hriatpuitu naupang te reuh te te ti thleng lek lek hi mipa leh hmeichhia kan hruai a. Kawng laka tumah biak a rem lo va. Kan tlan vang vang a, Phawngpui tlangah chuan hun kan han hmang a. Chuan kan rawn haw ta a ni. Chu kan rawn haw chu Pathian hian min zui zel a. Hnam tana lung kan han phun buan chhuah, Israel kan han buan chhuahna chu a hmasain Vanlaiphaiah thisenin kan hawng a. Chuan a dawtah Aizawlah hian thisen bawkin kan hawng leh ta a ni kawngkhar hi, hnam te tan kawngkhar hi. Tah chuan thil pahnih hi a awm a. Hmanah khan Zohnuaia kan kal zin lai khan Patluangte hi hnam ka ni a inti a. Hnam a ni a. Hnam thuthlung vuantu ah chuan a senior ber pawl chu ni tawng chu. Amah pawn a chhan leh vang a hre chuang lo, kei pawn ka hre chuang lo, khiti lai sial ki pahnih khi min pe a ni. Chu chu Ephraim chhinchhiahna a ni. Kha lo kawl ve rawh, a dang pawh ka la nei a tia min pe a. A hlutna pawh ka hre chuang lo va, sial ki ni vang hrim hrim ka lawm hle mai a. Ka hawn a, heta kan chhuar a, ka dah vang vang a, Chapchar Kut dawn khan varnish ka tat a nih chu. Chuan kan vawt chhuak, kan hnamah ka lut ta a. Chu Peniel kan han siam ṭhat a, kan rawn haw chuan kawng sirah hian lawiki ka chhar a nih chu pahnih. Chal deuh deuh mai. Zoen, ka chhuar a mi khan la. Pawnah khan. Tichuan, lawiki chu ka chhar a, a la nam vut vut a nih chu. Motor-ah khan kan tlan theuh a, kal lam pawn kan tlan a, kal lam phei chuan ka ṭhiante side lam a ni a. Haw lama keima side lam a nia, kawng thlang aṭanga lam khat velah chauh hian tuman an hre lo. Kei khan motor khal pahin kawng chhiat chhiat deng ka zuk hmu nawlh ni chu. Ka ding a ka chhuk a, ka zuk la ta ni chu. Aw, tiang hi pahni ni a. Chu pawh chuan keini kan nupa hi chu kan mawl a kan ti ṭhin ang khan kan hre tam lo a thu reng reng hi. Pathianin min hrilh a, amen nuna kan bawhzuiah hian a fiahna kan dawng ṭhin chauh a. Chuan hmanni khan kan sawi khan kan nuin, "Enge i chhar kha sawi rawh," tia. "Lawiki," ka tia. Chumi awmzia chu hei hian awmzia nei ta ni chu. Khita Peniel-a buan chhuah Israel ka han buan chhuah kha, heta Aizawlah hian ka rawn lawi luh tir ta a nih chu. Tichuan ka lawi luh tir a, hetah hian chhinchhiahnain Ephraim-in a lo hmuak a, hnam chu a rawn lawi lut ta a, chu a lawi luh chiah chang tun hun hi kan thleng thei ta ni chu. Chu chu hnamah chuan kan fiah ve dan a nih chu. Heta China kan awm a, chuti khati lam hi keimahni nunah hian pekin kan awm ve lo va. Min pekna kan sawi ril thei ber chu Lal Isuain hnam bo zawng tur, Israel hnam bo zawng tur rawn kal ka ni tih kha kan hriat ril ber a ni a. A bak leilung danah kan hre lo. Chuan Lal Isua Kristan cross-a thihna leh thawhnehna thisen thuthlung aṭanga mi rawn buan chhuahna, Pathian fa kan nihna aṭangin Israel nihna kan rawn buan chhuak ta a. Chutah chuan buan chhuah Israel nihna kan awm a ni. Vawinia hin a Ephraim emaw a enga pawh la ni sela. A in lo hre thui deuh leka in lo sawi thei ni pawn, keimahni nupa nunah erawh hi chuan Lalpa hianin ram min la relpui lo va, lal a awm a, hnam kan awm ta a, mahse ram kan la nei lo va. Chuvang chuan lal ram a la din lo avangin hnam kan la nei lo va, buan chhuah Israel-ah kan la chang char char a ni. India hnuaiah buan chhuah Israel kan ni a, India aṭanga kan chhuah hunah chuan eng Israel emaw chu kan ni mahna. Chuvang chuan vawinia kei chu huaisen tak hian Ephraim tih vel chang leh lo tih lam hi ka hre lo. Maw, a lehlinna min pe lo a, miin an sawi hi chuan ka pawm vek. A dik ka ti vek, mahse keima nunah hi chuan buan chhuah Israel-a a ni tlat ta mai ni chu. Chu buan chhuah Israel-a min pek avang chuan kan in hming hi a hma chuan mi min pek a ni a, Vobik chan chang Zion lalna hmasa a ni. Mahse buan chhuah Israel kan han buan chhuak chiah, Chapchar Kut kan han hmang ta chiah chuan El Elohe Israel a lo ni ta ni chu. Pathian chaka chu Israel te Pathian a ni. Israel nihna in Pathian chak neitute chuan in hmingah khan kan tar lo ngai ta ni chu. Chuvang chuan Pathian chaka hruaina chuan kan han kal zel ta vawinia hian. Vawinia kan thil tih zawng zawng hi chhiahhlawh number-in Lalpan min dah zel a. Kan tlin emaw tlin lo emaw, kan nei emaw nei lo emaw, Lalpan min tihah chuan theihtawp chhuahin thuawina in kan kal a. He maicham kan han siam dawn te hianin thil tam tak hi rawn kal ve a ni. Mihring mihrinna te, thuthlung ramah te, mi hun hmanna te kan va kal a. Mi chuan an subject hnehsawh tak takin sawifiahna hun an nei a. Fiah tak takin target an rawn kap chhuak ṭhin a ni. Keini nupa erawh chuan kan thusawi tur zawng zawng hi a bo zel, a bo zel mai ni. Chuvang chuan Lalpa, Lalpa ti chauh lo chu kan nei ta lo va, kan mawl tut tawh mai ni. Tiang khan thuthlung hi, heta hnam te tana kawngkhar hawnna tih hi a awm a, kan han nghak leh hret a, a dawt a, thisenin a hawng ta, zalenna ram chu tih a rawn thleng leh a, a kar leh a, i pheikhawk phel rawh, i dinna kha hmun thianghlim a ni, an ti a. Chumi thil pathum chu kan sawi chhuah zan chuan kan nuah hna thawk nghal a nih chu. He poster hian thil, he poster-a thu hian, a poster ni lovin Pathian thu hian hna a thawk nghal a, rah a chhuah nghal a. Kan nu chuan a zarda ei te, sahda hmuam te zawng zawng chu thianghlimna kawng atan khami zan aṭang chuan a tawp hmak ta mai ni chu. Chuan a tawp hmak a, Lalpa biak theih ni turin a inser hrang ve ṭan a. Chu a inser hrannaah chuan zarda te a lo ei ve nasa tawh bawk a, a rawn ṭhing let ve ta ni chu. A depressed ti tih der mai ni. Tikhan rei tak kha buaipui ve ti chuan vawinia chuan Pathian zarah a hneh ve thei ta ni. Chuan thianghlimna kawng kha a lo zawh ve thei ta ni. Chu chu heta i pheikhawk phel rawh, i dinna kha hmun thianghlim a ni tih vang ringawt khan amah chuan a hlawkna lo tel ta a. Ti khan an tel a, chuan hei hi ka va siam tir, ka siam tir zawh chuan a background hi a sen tur a ni a. A thuziak hi a var thianghlim tur a ni tih. Zar chhin ang ka ti, zar hi a ngam lo a ni. Tah hian bang a awm a, pindan bangah hian perek ka han kilh a, kan han zar chhin a. Amah hian thu lo thleng lo ve, taksa chetna nen nupa chauh a awm a, taksa chetna changa a ṭawngṭai ta nghek mai a. Chumi hma chuan thana neia dar hi na a. Step chhoah hian alu kg 1 pawh khai thei lo. Mahse, chu chu kan han tar chhin tah hian chhuatah hian an vial ngawih ngawih, an ṭawngṭai damna chang ta a. Kei mi rawn ṭawngṭai bawk a. Chumi a ṭawngṭai zawh chuan motor-ah khuan buhfai quintal 2 maw? Quintal 2 kan dah a ni. Ip khat kg 50 chu ken ka pu chho a, 150 chu kg 1 khai thei lo nu khan a hnu rei lo te chuan a pu chho thei vek a ni chu. A pu chho mai piah lama chu ip li chu a la thap fai leh vek. Chuvang chuan vawiin niah hian thianghlimna in a ken tel ropui zia hi. Nang leh kei hian chu chhete tal kan lo zawm ve a, chu nun kan hmu a, amen, nuna thianghlimna Lalpa thu aṭanga kan zawm chuan damna famkim a lo la awm a nih chu mawle. Chu chu keimahni nunah hian a rawn sawi a, kan lawm ve em em mai nih chu. Huaisen takin he maicham hi kan din ta nih chu. Chuan kan kal a. Kan han sawi chhuak a, sial tal tur a ni hi kan ti a, sial pawh kan han zawng a. Department-a ka thawh laiin sial zawng zawng development hi ka kut vek a ni ṭhin a, Mizoram pum hi. Kal lohna pawh ka nei lo. Sawtah chhim a chak hang thlengin sial vultute hnenah ka kal a. Khitah khawchhakah ka kal a, tihian Farkawn thleng ka kal fai vek, ka tlawh fai vek heng Sailulak te pawh. Sial ka mamawh chuan anni hoah hian han phone ila, an nei ṭha hi mi ai tlawm hian min pe phal vek a ni, ka ta tur chuan. Tiang khan chuan khitah Khuangleng ho phei chuanin sepui leh note tlawm deuhin min lei tir a, tunah khan sial kan nei ve a ni chu. Tah chuan kan sial chuan a note kha pa ni a, tal rual ni ve tawh, chhang a nei tawh. Kan han ngaihtuah, mahse kan sepa tuai tal ngawt ai chuan maicham thil tur ni vang a lian deuh i zawng ang kan tia. A lian pawh chu kan hmu ta reng a. Sumdawng ho leh midang duh ho aia tlawmin 20,000 a tlawm khan min pe phal a ni chu. Kan han ṭawngṭai leh a, kan nu chuan hnam thil a ni a, sial tur alawm a tih kha, bawnga inlet ta tlat mai ni chu. Chuvang chuan bawnga inthawi a lo ngai a, kan saltanna aṭanga kan chhuahna tur chuan bawng tal a ngai tlat. Chuvang chuan bawng chu kan han tal a, kan bawng tal pawh hian thi hreh lutuk, kan saltanna turah pawh hian min chhuah an hreh dawn niang. Zinga ka zuk chhuk a, ka pistol-in sial ka kap pawn vawi khat ka kap khan a ke vawr lawp a, a thi a, sial pahnih kan kap hlum tawh a ni, tal tur ringawtin. Hei pawh hian a thi zo lutuk an ti, ka zuk kap a, chuk tuain ka kap a, a ke vawr lawih a, a tlu tawp a. Thi mai a tum lo, a nghawng an tan tawh, a lu an tan tawh hnu pawn a la tal tho. A ke an la vuan thei chuang lo. An hreh ngar ngar zia chu. Chuvang chuan he maichama Pathianin a mi Zo hnahthlak te buan chhuah Israel-a min lehna tura hi hmelma pa hi a ṭang viau a ni tih kha a lang tawp mai ni chu. A chan a chau hle tawh pawh khan a theih tawp a la chhuah a. A ke kha hrui zenin an hling an pawt pawh khan tlangval pakhat khan a la pawt hneh lo a nih chu. Lu nei tawh lo pawh kha. Mak tak a ni, mak tak. Chuan kha sa kha kan han ei ta a. Chu chuan he hun hi a lo hring ta a ni. Chuvang chuan thuthlung kawng kan kal kawng zawng zawng hi kan han ngaihtuah let ṭhin a. Khawi lai khan nge hlimawm deuh awm tih te kan han sawi ṭhin a. A hlimawm lai chu awm ve ṭhin. Kan nupa thuthlung kawng min zawh tir a, hmangaih ram kan tlan chhuah a, thuthlung dang min tlan tir leh khan, a khan thla 7, ni 7 ah kalna tur min pe ṭhin ni chu. A ni 7 emaw, ni 6 tlaiah emaw, ni 7 zingah hian kalna tur hi kan dawng ṭhin a. Thusawi tur reng reng hi inbuatsaih lawk theih reng reng lo. Chuan a hmasa berah hnuchham inah, fahrah inah min kal tir ni chu. Thusawi an har zia chu a, puitling kan va kal a, naupang hnuchham ina thusawi chu a tla hniam mawh khawp mai. Chuan a dawt leh chuan drugs addict hmunah kan va kal leh a, a dawt a jail-ah khawvela hmun ṭawp ber an tih te pathumah kan kal ta ni chu. Kan hmuh theihah chuan Zoramah chuan. Zu ngawl vei te, drugs ngawl vei te an enkawlna kan va kal chuan testimony hi an lo sawi chuah chuah ta mai ni chu. Vawiin ka sawi chhuah duh chu hei kan tuna kan YouTube te pawh kohhrana mi te pawh an lo en ve ang. Kohhran laka zu ngawl vei te, drugs addict te beiseina hi tuman hian kan lo hre tam lo ni chu. Pakhat hi ka bula lo thu a, Pu Chung i maw te, aw te. Drugs hi i ning ve em ka ning khawp mai ti. Chawlhni tlaiah hian rui deuh hian biakin kawngah hian kan lo awm ve a. Kohhran upa emaw, pastor emaw, ringtu ṭha rawn kal anga rawn inkhawm ve rawh, ti rawh, tiin min ṭawngṭai anga biakina min hruai lu a. Krista hmel hmu ve chak hian kan lo intawktar ṭhin a. Kan rui lo chuan kan lo ngam bawk si lo, tlem a rui deuh lek hian kan lo awm ṭhin a. Kan zawn an rawn thleng a, lehlam an hawi a, ipte chei a, nal takin Bible leh hlabu an zak an rawn ak a, an rawn kal a, kan hmu reng a, rawn inkhawm ve rawh tih hi pakhat mah kan dawng lo a, rilru na thei lutuk. Krista an nei ang hi nei ve kan duh a, mahse nei tur hi tuman min sawm ngai lo ti ni chu. Chu chu ni he Zoramah pawh hian drugs addict heti zat hi kan nei a, biakin ropui tak tak a nuai za tel man kan nei a. Kan biakinah te hian drugs addict an leng lo. Drugs addict lo kal se chu biakin sana eng emaw ruk a tum ang tih ven hlir a ni. A tana ṭawngṭai sakna emaw a awm lo. Pastor pakhat chiah hi Mizoramah ka hriatah chuan zu rui chunga biakin a hruai an la awm. Chu pastor chuan zu rui mang angin a quarter-ah a va kal a. Pastor, hei zu ka ruina ka nun hi beidawng a, min ṭawngṭai sak rawh ti a. Counselling class ti dawnin biakin dar a ri tawh si dak. Pastor chuanin an biakin a hruai ta ni chu. Khuangpu hnunga ṭhut tir a. Ani chairman-a thu a. Khuangpu hnunga an ṭhut ta chu zu rui ṭhuna nana chu an hnar an khawng fet fet a, an tawlh an tawlh a, an hmusit rapthlak a ni kohhranah chuan. Tah chuan pastor chu lo ding a, vawiin niah hian Krista hmel hmu duhin mi rawn pan a. Counselling class kan nei hman se biakina ka rawn hruai lut ta ni ti ni. Chutiang chu ni, pastor ngei pawn rawn hruai lut mahse kohhran mite hian kan lo pawm thei tlat lo. Kohhran chuan zu do kan duh a, zu hral lo kan duh a, mahse zu in mi leh zu zuar chu kohhran chuan kan thunun ngam miah lo. Sual do inti siin mahse thunun ngam lo kohhran kan nih chuan vawiin niah hian he Zoram hian ṭhat lam kan pan dawn chuang lo a nih chu. Sawrkar kuta rul kaw zenin sawrkar kan inkhap tir a, sawrkar chuan lal leh beiseiin vote duh an nih avangin a chhe ber thleng an ti ngam lo. Zu rui pawh hmu reng mahse, police bodyguard nen pawh minister rawn kal mahse, kawng sira zu rui hi an man tir duh chuang lo. Kan VIP te hian inthlang ram kan nei, inthlan leh dawn hunah vote hmuh lo kha hlauhawm ve tlat a nih chu. Mahse, vawiin niah erawh chuan keini Lalpa ina a pawl chhuah, buan chhuah Israel hnam te tan hi chuan ni chu ni, ni lo chu ni lo hi kan dinhmun tur a ni tlat. Keimahni a thu lo thleng nena a inmil lo va, Lalpa duh dan nena a inmil lo tak zet a nih chuan vawiin niah hian kan do ngam tur a ni. Maichama ngat phei chuan a ni leh zual ṭhin a. Vawiin niah Lalpa hianin keimahni ai hian a thuthlung hi a dah pawimawh tih hi hriat tur. A sap ṭawngah chuan priority tia. A dah pawimawh number one a dah chu a thuthlung a ni. He Lal Chungnunga hnena thu a thlunna hi Pathian hian a hre kar mai a. Chu thuthlung chu, kan thuthlunna chu tih ngheh lova awmna tur te, tih bawrhbana awm hi a hlau em em mai ni. Chumi avang chuan ka tihsual dawn ai chuan keimah zawk hian ka tuar a ngai ni. A bur hi chu e, min dim hran vak lo. Chu thuthlung chu ka duat a, ka enkawl ṭhat apiangin a bawm hi min duat ve mai ni. Chu thuthlung chu ka tuai hnuma ka ṭhan len tir apiangin a bawm hi malsawmna in min vur ve leh mai ni. Chuvang chuan he Zorama ka unaute zawng zawng pawh hianin he nun Krista kan neihnaah hian nun Krista nei inti seu theu hi maw kan inang lo lutuk a nih chu. A thangmawi apiangte kan um luat a, kan Pathian biak dan kan ti danglam a. A thangmawi apiangte kan ngaisan luat a, mawina kan kal a, Pathian kan mawi khal. Kan biakin ho ropui zia hi in hmu tawh em? Inneina ka kal a, kan en mai chu a va han ropui tak em. Mahse mipui nun le khawlai nun le kan bazar nun en chuan kan biak in nen chuan a lei le van a nih. Biak in chu ṭha. Mahse kha biak ina lawi luttu sumdawnna en chuan khata inkhawm mi ngai pawh a ni, a rinawm lo a nih. Vai milem be ho pawh kan tluk lo. Vai milem be ho chuan puja Diwali nei chuan mi rethei ten mawi hnai tak an inchei ve thei nan 40%, 50% reduction an ti a, an silfen te man an ti tlawm ṭhin. Keini kan Zorama ve chuan Christmas boruak a lo ni a. January, February thla 1500 man tur hi 3000 lo chuan lei tur a awm reng reng lo. Kan inrawk a ni ringawt mai ni. Chuvang chuan vawiin nia hian sum le pai khawvel nawmna le hausakna hian he Zoram hi min la nasa tawh lutuk a, kan mit a ti del tawh a. Kan Lalpan en lo tur a ti. Kaisara thil lamah hian kan tlan nasa tawh lutuk a ni chu. Chuvang chuan Zoram hian malsawmna hi engtikah nge kan dawn leh ang? Tlawmna nun a ni. Pathian fapa ngei pawh tlawm taka lo piangin, tlawm takin an chhe dawngin a thi chuan, keini a hnungzuitute hi chuanin e, tlawm taka ama chanchin ṭha hi puang tur kan ni a. Nun chhuahpui tur kan ni lai hian ropui takin ti kan tum a. Kan tluk lo, kum 100 pawh Zoram hi awm leh se, kan tluk lo tur ho nun dan sap ho nunin Pathian chawimawi ve kan tum a, kan tlin lo a nih hi. A dik takah chuan. Khuang nena hlim taka kan zai thei laiin khuang tel, khuang nen, sound system ropui tak tak nen, concert hall ni awm taka biak ina kan han rik dum dum te hi a ropui hran lem lo ka ti ve chu. Kan Lalpa chuan takna ni a duh. Fashion le rimawi khawvel pawh ni rawh se, ti tak zeta mi na ti lo chuan. Kan entawn sap ho hina an ti ho zuk en ila, an stage-ah khuan ṭingṭang le guitar an per a, khuang an vua a, silfen mawi pawh an ti lo. Kekawr tlawn le T-shirt nen Pathian thu nung deu deuin sawi thei lai, keini suit le necktie nen kan sawi nung zo lo a nih hi. Kan inen chian a ngai. Rorelna tur ringawt emaw, kohran awp bena tur ringawta, rawngbawltutena kohrana kan awm a, kan nihna hi kan ngai chhung chuan thlarau bo kan hmu lo vang. Kohran upa a indei tawkin kohran tina an awm a. Pastor bial tina a awp thei turin pastor bial ruak awm reng reng lo. Pastor an kim ṭhap. Tah chuan rawngbawltu dang eng emaw zat kan nei leh a. Presbyterian-ah phei chuan Synod Revival team 80 bawr vel an awm a nih. Chung ho zawng zawng chuan kohran hi min enkawl a, chuti chung pawh chuan kan la har chhuak hlei thei lo va. Corruption-in bu khuar a, zu-in bu khuar a, sex-in bu khuar a. Vawiin hian naupang te reuh te te hmeichhe tleirawl kan ti emaw, chhaithama kan ruat lo ho pawh hi vawiin nia hian sex life hmang tam tak an awm tawh a nih. Rawngbawlna kan ngah ber, khawvela inkhawm tam ber kan ni. Thawhṭan, Thawhleh, Nilai, Ninga, Zirtawp kan inkhawm lo. Inrin, Chawlni, vawi sarih, vawi riat, vawi kua vel kar khata kan inkhawm a. Chuti chung pawh chuan Rangvamuala zu zuar zawng zawng pawh kan la hneh thei chuang lo. Zu vanga thi pawh an tlem phah chuang lo. Chuvangin vawiin nia hian ka inen ṭhat kan ngai a. Nang le kei hian vawiin nia hian bul kan ṭan a va ngai tak em. Fellowship, fellowship kan ti a, kan fellowship-in rah ṭha chhuah em? Chung zawng zawng chu Lalpan min zirtir a, rah chhuahna a awm lo e, chuvang chuan chhuak rih phawt mai rawh, i zir zo tawh min ti a. Tah chuan ka chhuak ta a ni. Revival lena pawh rei tak ka awm ve tho alawm. Lalpa pawn kan aw te, kan kut te hmangin damlo ten damna pawn lo chang ve. Amah chung zawng zawng piah chuan Lalpa thuthlung tak takah, thu takah Lalpa lut tura min an koh chuan a khat ṭalh tawh a ni. Revival lena kan awm lai chuan maw min duattu le min duhsaktu piang chu ei le ei ba le bar zawnna kawngah mi corrupt an ni deuh zel. Khawimaw laia sumdawng hausa te leh sorkar officer mi lian te hian min lo duat tlangpui. Helaia hmeithai ber te te hian min lo duat ve na chu, mama in va ti ṭha ve, ka va lawm ve, chibai bak hi kan dawng tlem khawp mai. Chuvang chuan heng zawng zawng hi kan nih phungah hian kan nih lohna hi sum le paiin kan nih lohna hi lei chhuah kan tum a. Kan nihna dik tak hliah khu a, nih lohna lei tumin revival speaker te kan han ruat a. Kan revival speaker te pawh zanin a ka thusawi hi in lo ngaithlak chuan lo in en ve ro. Mi hausa in tlawn lutuk. Revival speaker tam takin mi hausa thuhnuaia awm in awm. Lalpa hminga rethei ngam ni a ngai a. Lalpa hminga chan ngam ni a ngai a. A chan ngam apiang tan malsawmna awm a. Chung zawng zawng chu kan do ngam lo. Kan chan ngam lo lai hi a ni. Rilru hi na ve ṭhin ni hmunah hian. Ram hi kan han vei ve bawk a, hnam kan han vei ve bawk a, ti thei kan nei si lo awm hmunah hian kan hui ha ve deuh pap pap chang hi tam ve ni chu. Thingtlang khua han zin ila e, an khawsakna an tui, an tui dehna va ding ila, an khawsa zia hi a hriat ber. Mi choka va lut ila, eng ang khawsak eng dinhmuna nge din hi a hriat a ni. An bungbela te kan han en a. Chuan heta Aizawla lo kal leh ila kan ram hruaitute mipui hmangaia ram tana ding te choka va lut ila e. Officer te pawn an nei phak lo hi awm thler thluam mai ni. Khatiang khan vawiin nia hian a bula kan ṭan ṭhat a ngai a. He Zoram hi ah hian Lalpa hi lung a awi ang em tih hi kan en a va ngai e. Tilai pawl chhuak pa thusawi mai mai te chu an lo ti leng a. Enga pawh ni sela. Keini zawng, nichina kan sawi tak ang khan, he ka taksa, in aia ka pek tur hi ti angin, inthawina nung leh thianghlim, Pathian lawm tlak, in taksa, Pathian lawm tlak ni turin, in taksa te chu hlana ka ngen a che u ti ang khan, vawiin nia hi chuan keini, buan chhuah Israel fate chuan, he taksa hi, Pa ropuina kan hlan let ve a ngai tawh ni. Chu hun number-a kan din chu ngai tawh. He mihringin a pa tilawm lam a ni tawh lo va, kan tilawm thei dan ber leh kan pa ka damna tur chuan keimahni a pa rawn dam let a ngai tawh a. Chu kan taksa Lalpa tana kan pekah chuan ama zawk rawn ding chhuak sela, ama zawk rawn inpuang sela. Lal chungnung a ni tawh lovin, tuna ka nung hi keima ka ni tawh lo va, ka thi aia thi Krista chu nung zawk a ni tih nuna kan nun a ngai. A sawi ram ni lovin a nun ramah kher. A nuna kan nun chhuahpui lo chuan vawiin nia hian Zoram hi dam zo tawh lo a nih hi. Thu chuan kan sang lutuk. Doctorate degree nei pawh kan tam tawh lutuk, Bible lehlin thei pawh kan tam tawh lutuk, Bible lehlin sawisel thei tur te pawh kan tam tawh lutuk. Engatinge vawiin ni thleng hian AOB a ṭan ṭhat leh ngai a, kan ringtu nun hi la awm te. Heng zawng zawng hi ngaihtuah chiang ila. Kan inkaihruai dan te, Pathian kan biak dan te hi siam ṭhat chu a hun tawh a ni. Inkhawm ngaia kan nei a, fashion show ang maiin nal takin kan kal a. A tam zawk kan muthlu a. Vai ho tak ngial milim bia pawn an Pathian an biak dawn pheikhawk an phel a. Thawm beng cheng pawn ei ngam lovin ṭhingṭhiin Pathian an bia. Keini chu chu maw, a dik takah chuan biakina kan luhpui te e. Makeup set khat nena inkhai lut pawl kan awm bawk a. A buaithlak. Ṭawngṭai lai lo inhnawi mawlh mawlh tawk bo lo. Kan biakin te hi e kan ti duh dah lutuk a. Kar khatah hian vawi khat inkhawm ila uluk deuhin a pak zawng chu mahni inah. Fa sual nei lo chi kan ni hlei nem. Nu le pa inkawra Kristianna kan hmang a, kohrana rawngbawlna kan lut nasa lutuk a, kan fate inah kan thlahthlam a, Setanan a lo awi a, a lo awm a. TV a ni se, tunlai chhanah internet kan kawp, kan pawt vek tawh a kan TV-ah. Internet-ah chuan engkim a lo awm bawk si a. Naupang mit keu lo kan hriat ring theng ṭha pahin zahmawh an lo en tawh nih chu. Chuvang chuan vawiin nia hi chuan kan inah pa inkhawm chuan nu in fa inah awmpui se, nu inkhawm chuan pa in fate lo kil kawi se, khatiang khan ti ila. Nilai zan te kan han ti a, thawhṭan zan te kan ti a, kohran hmeichhe khawmpui ka inkhawm te, ṭhalai hmeichhia nilai zan, pavalai kan ti a. Kristian chhungkaw zan te hi nei ila, mahni chhungkuain pa ber hian fate cross thu te pawh hril thei ve tawh ila va hun ta ve. Mahni fate bula chhandamna thu pawh sawi thei lo hi pa engzat tak awm ang maw? Tah chuan rawngbawlna lamah chuan kan inveivung em em a, mahse kan nunah hmuh tur a awm si lo va. Chu chu pa thinlung a na a, chung chu mi'n a hriat theihna turin thuthlung fate min han tir chhuak ve leh a. Keini thuthlung fate khan entir tur hian kan lo la han tling leh lo lai a pawi ṭhin alawm. Sawma pakhat kan pe ve tawh lo va, thawhlawm te sep kan nei tawh lo va. Smart taka inkhawma kal khawm mai tur hi kan smart thei lo nih hi. Khawnge kan malsawmna kan dawn zo zah hi kan hman zawh tih mai tur. Khatiang te khan ka rilru hi a awm ṭhin a. Chuvang chuan vawiin nia chuan nang leh kei hianin inthawina nung leh thianghlim Pathian lawm tlak hi kan hlan ang a. Chu kan hlanna chuan miten kan hlim mah an lo chawl hahdam ang a. Thutak an hmu dawn a ni. Nun tak an hmu dawn a ni. Nun tak an nei nan rah kan chhuah a ngai. Rah chhuah tur hnam kan ni lawm mi. A lawmna chu Lalpa dan a ni a, a dan thu chu chhun a ngaituah ṭhin. Ani chu tuiluang kianga thingphun a hun te rah chhuah ṭhin a ti. Vawiin nia hin Kalvari tuinung lui bula, tuinung lui bula phun kan ni tuh ngai a. Lalpain kan awm dan tur a dan thu min siam sak a hi kan ngaituah ngun a ngai ni. Thil dang va ngaituah ngai lo. Vawiin nia hian heti lai ka awm te, zing kan tho te, vawiin nia hian Lalpa hian engti turin nge min ti? A remruatna dan kan zir chhuah chuan, chu remruatna dana kan kal chuan a hun te ah rah kan chhuah mai dawn ni chu. Chu rah chhuah tur hnam chu nang leh kei hi kan ni ta a. Chu chu Lal Isua Krista ina a rawn zawn kha a ni. A len lai ni ten hmu hman lo mahse cross-ah chuan min hmu ta tho tho a. Kan va inman ta tho tho a. Kan va inbuan chhuah ta. Chuvang chuan zaninah hi chuan keini buan chhuah Israel te hi chuanin kan ṭobul hi kan hria ang a. Maw, kan zungkaina kan hria ang a. Tah chuan rah ṭha kan chhuah dawn tih hi kan han sawi ni chu. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Ṭawngṭaina tawi te kan nei ang e. Amen. Hallelujah. Lalpa nangin thu i sawi a. Kan hnena i puan chhuah zawng zawng te kha Lalpa, hnam te tana kawng hawnna hian Lalpa keini tuna mahni nihna hria a, buan chhuah Israel nihna inhria te tan chauh a ni lo va. La rawn inhre chho zel tur te, la hre lo te pawna Lalpa, a nihna rawn hre mek tur tan pawh kawng i hawn sak avangin lawmthu kan hril a che. Chung ho tan chuan Lalpa an inhmuh chhuahna tur chuan thu tawi te min sawi tir a. Lalpa kan dinhmun aṭanga sawi awm lo tak tak te pawh kan sawi ve a ni. A chhan chu Lalpa mihring mihrinna zawna kan inen chuan mi tling lo leh Lalpa ṭawmkai lo kan ni a. Kan hriatna te, kan finna te leh kan nunin a lo phu lo a. Amaherawhchu Lalpa nangin i ka thu ka dah te chuan a kalsan lo vang che i ti a. Min kalsan lo avangin Lalpa i thu te chu Lalpa kim lo takin kan puang chhuak a. A famkimna chu Lalpa nangmah i ni a. Chu famkimna chu Lalpa nangin a ngaithlatute, a lo hretu hnenah Lalpa fiah leh zualin i hril thei a, i zirtir thei ni tih kan hriat avangin i zirtir turin he kan hun hman zawng zawng hi tho leh Isua hmingin kan rawn hlan a. Lalpa nangmahin mal i sawm chuan kan sawi zawng zawng hi Lalpa chi tam tak chhuakin rah tam tak thleng dawn a ni. Zanina kan hun hman turah pawh hian lo la ding tur te pawh Lalpa, nangma thu ang zela ding a, nangma faka fakna hla kan sa ni pawh Lalpa, thinlung leh tih tak zeta nangma chawimawi thei tura min buatsaih turin i ropuinain chung chu tho leh Isua Krista hming kan rawn dil a che. Amen.